Kisii. Omwemisia bw'egwodi ya Bogisero Vincent Abuga nigo anyarire koboria abaibori koeneki buna nkobarenda bare abana babo ane mono chingaki echi gi'embura enyinge egendererete gotwa. Gokwana rituko ria rero nigo boigo Abuga anyarire koboria abaibori chingaki chisukuru chire igoro abaibori baeneki buna ngokoa bare abana babo eka echisukuru buna enchera emo yokonyara koenekia oborendi bwabo Kobwatekana nembura enyinge eyio egendererete gotwa, nigo chingaki echi abwo ganyarire gakomenta buna eserekari y'ecounty ya Kisii nigo egendererete komorekera amang'ana arengete amagenderero ane mono okorosia gwe chibaro naboigo noboraro chitaracha chinsemo ao ao ekero embura enyinge egendererete gotwa na koboria abanto korwa ribaga ri'ororo ane gochia ase omogavana bw'ecounty ya Kisii naboigo kobwatana nabwatani bande koeneki buna ngoikerani bare amagenderero ase chinsemo chinyinge eri bono gosira eserekari y'ecounty goikerania chiira chiria yabete gekoria gochia ase amenyi b'ecounty ya Kisii. Mambia rero nagokwana nekeombe kia riruma, ekeombe kia riruma na ekeombe kiabeire gekoigwanera for long, na maambia ng'a rero ngosherekea barenge okoba gwa ekeombe ekio ase emiaka etano. Igo nabo ntagete kobapongesa ase eng'encho egasi engiya, naende ekiagera koba buya mo encourage members babe abange, gose nintagete kwegena ng'a ekero ebiombe bigocha amo eywo nere enchera eyemo ya okoeagacha. More especially chingaki echi iga emeremo etaiyo abanto bagokora. Egento kende gia kabere ntagete ko request abaibori, abana nkoigora bare gochakera next week, naki ere buya abaibori mo prepare abana more especially engaki buna eye bono embura ere enyinge, aye buna omoibori gokorisia omwana korwa nyomba hakikisha ng'a omwana oikire esukuru. Naende gekonyarekana twara nonya na enamba ya omwalimu ogosomia omwana oye erinde gwa confirm. Kwamanya ng'a omwana nore esukuru. At the same time, confirm chinsa chia amarogoto abana baigoirwe, more especially baria bago operate korwa nka, hakikisha ng'a omwana orure esukuru aike nka buya. Inki nanyatebire aya? Nanyatebe ase eng'encho amache abeire amange, chidaraja chiaito togotumia chinyinge chidaraja chirosire na emete. Eng'encho ende, realize ng'a amache aikire mpaka abunete emete, nabo nare gocha gosaba na abana. Abaibori ase chingaki echi bono barakobe abana emechie omwabo batambokire chidaraja echi, egekombe gamba kegenderere kwebanga ekiamboro gose chidaraja echi. Egento kende abwo ntagete goteba ng'a intwe nabarai, ng'aki are koba buya tochake korigia omorembe ase ecounty ya Kisii, erinde ng'a nonye na amariogi abeire ororo amange. Nigo.